Ja, mä metsin, kas mä vien ne vielä olemaan. See laul oli kõige pikema introga, see laul uua esiosas ei tulnud ühtegi sõna. See laul on üli raske salmiga, see laul hakkab varsti lõppema, millel on kõige pikem outro. Lõpp läks persis. Tervitused, tervitused. Väga ilus. Viisi jupp oli see. Ajumees podcast, episood 23. Tuhk. Ja tolm, varsti on podcast osade mõttes vanem kui meie. Aa, fun fact on fact, see. Jah. Tõesti, nii kaua juba. Mingi, sul on ka mingi sahin või? Jah, mingi krõbin on kõrvades. Kõrvus. Kassi krõbin. Ma arvan, et me peame elama selle veaga. Okei. Täna saates. Täna saates. Meeleavaldused Tallinnas. Mitte ühtegi live külalist. Filmidest. Ohtralt reklaamipause. Tulistamistest. Wow, rääkimisest. TikTokist ilmselt ei usu, aga võime seda lihtsalt mainida. Jee. Yeah. Täna saade toetab Patreon. Kohe algusi selle. Osamis nädal. Nii palju juhtus. Patreonist on ka juttu ju. Patreonist on ka juttu. Ja need Insta saated. Insta sännid. Oo, jaa. Hakkame siis kuskil pihta. Nii, mis su esimene teema oli, mis sa käi? Meile avalised Tallinnas. Ja alustame siis sellest. Meile avalised Tallinnas 500 palun. Esimeseks teemaks. See isik riimub, kui kiiresti öelda, siis sõnaga vaarao. Vaarao. Miks see nii lihtne tundub? Vaarao. Kiiresti. Vaarao. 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 Varro Vooglaid. Vabandust, kes on Varro Vooglaid? Saite 500 punkti. Palun väga. Täna räägime. Mõtle, kui kuldvillakas Eeva hakkaks ka sesse vaata. Selle küsimus ära ja siis hakkab vihjid andma niimoodi. Varro, varro, varro. Et ongi see õhke mäng nagu. Et sa ei saa valesti vastata. Kõik võidavad. Üli huvitav saade ju. Nagu see on see rõõmus kuldvillak. Kõik võidavad. Keegi kaota. Ja see on nagu, stuudio on ka sõike roosakas, nagu sõike hommikuterevisiooni stuudio võits. Jaa. Mitte tume sinine. Ühtegi mure kohta ei ole. Aga jumal hea saate idee ju tegelikult. Jaa. Nagu sõikest mängu polegi tehtud. Ja seintel on joonistused mingi mängivatest lastest võits nagu Squid Gameis. Ikka on see Squid Game kõik. Ikka tuleb kolmas nädal. Inimesed hakkad vaikselt punustama. See saade hakkab üli rõõmselt nagu kaks soo aega. See on mingi kõige parem. Meil alutas saada. Sama introga, mis me just tegime. Siis kolmandas OOS need kaotajad notitaksegi maha nagu kõik, mis siis on kõige vihatum saada. Jaa, sest kõik armastavad need inimesed. Neil on nii rõõmus kui kõige nii lõbus. Aga mitte nii lõbus kui eililsetel meeleavaldajatel. Või no neil oli lõbus ilmselt. Käisid ka. Ma olin ka üks tööl ja seoses sellega ma ei tohi küll sellest midagi rääkida, aga ma üritan nüüd rääkida sellest. Ma saatsin ka selle lugemismaterjali sulle. Varro postitus. Mulle saatsid? Jah. Aga kui skriini saatsid? Selle postituse ka vist. Põhimõtteliselt Tallinnas oli meeleavaldus on ju. Ja siis Facebookis on grupp Pean saama näidelda, muidu suren. Jälle suremise teema. Algab ka vaata rõõmselt. Pean saama näidelda. Muidu suren. Ja seal otsiti
siis taustanäitlejaid ühe seriaali jaoks. Ja kes oleksid African American, Rootsi seriaal, seal oli kirjas, Rootsi seriaal. African American, Hispanic American looking people. We are looking for protesters. Protesters. Ja siis, protestijaid. No see oli ingliskeelne postitus. Yeah. Ja siis ma loen selle Varro teksti tervelt ette või? Sa ei mäleta sellest või? Ei, mäletan küll, ma tean küll, et sellel meelaval selle mingid vihaseid fänne on vaja. Või tähendab nagu neid. No põhimõtteliselt jah, et seal postitusel oli pandud... Et päris üritus. Et toimub... Et see filmi võtted leivad aset Tallinna kesklinnas, sest nad ei tohi öelda, kus see toimub, vaata. Ja siis see kuupäev oli ka. Kus see toimub. Ja täpselt samal kuupäeval ka. Kui on päris avaldus. Ja saad saada, kui ma oleks see vandenõuteoreetik, ma praegu flipiks kodus, või noh, oleks siis flippinud, kui ma oleks mingi näinud, mine munni, meie protestil, samal päeval, oodatakse protestijaid, otsitakse filmi jaoks. Ja sinne kommentaarid olid ka mingi, ja raudselt tahavad odavalt saada seda sarja filmitud, et filmivad meie protestija, aga siin otsivad, tahavad provokatsiooni tekitada, tahavad sõda, tahavad mõllata, ja seal selle inimese postituses, keda otsiti, oli ka, et laseks auru välja ja kehastuks vihastuks meeleavaldajateks. Ja selle quote on siin Varro pannud kirja ka. Kujut ette Varrot, kiu see Hitleri see video, vaata. Vas! Näin. Esiteks, meie korraldajate tungiv soov on viia see meeleavaldus läbi nii raumeelselt ja soliidselt kui võimalik. Ja siis see jutt jõudis sellene, et võttis ühendust Alfilmiga ja palus neil selgitust. Kuid teete, sa teetud Alfilmis lambist. Varro Voogleid elistab. Tere, ma olen Varro Voogleid. Alfilmi teetab mingi tervist. Et kas soovite tulla tausta näitlejaks? Mis pullide korraldate? Mis sirkust? Et... Kas nad tõesti korraldavad sellist provokatsiooni, siis kontori töötaja küll eitas sellist kavatsust ja ütles, et filmi võtted ei ole plaanitud üldse Vabaduse väljakule, aga samas lubas ta minu küsimuse edastada inimestele, kes konkreetselt võtteid korraldavad. Huvita, kus see siis on. Äkki on võtted on kaugemalt, aga nad filmivad ikka vabakad, aga see on kuskil mäe otsa saata kaugel. See on see, mis Varro mõtleb, vaata, terve aeg. Aga mul tekib igal juhul küsimus, et kus mujal Tallinna kesklinnas kui Vabaduse väljakul soovitakse sel päeval saada kaadreid massi meele avaldustest. Kulla Varro, kui see oleks Eesti sari, siis mul oleks nagu vaata. Aga mingi Rootsi seriaal, huinad viitsivad mingid teid filmide seal. Igatahes ta rääkis veel politseiga ja nagu igatahes lõppes sellega palun jagage. Aga kas... Tead, kus see võttekoht oli siis päriselt või? Ma tean. Aga see ei tohi öelda? Ma ei tohi öelda, aga see oli... Aga vabakal ei olnud? See ei olnud vabakal, see ei olnud kesklinna lähedus, see oli linnast väljas. See oli linnast väljas. See oli ka. Ja nagu ma nägin neid provokatsiooni proteste oma silmaga ja see lihtsalt ajas naerma, et Varro muretses sellise asja pärast. Seal oli mingi 50 inimest. Olid siis vihased või? Jah, sest nad olid enamas... väljamaal, sest nad ei teanud selle varvapostituses midagi ilmselt, aga... Aga nad protestisid sama asja peale muidugi ka või? Ei ole see... Ma suht huvitav kokkusõttumus. No ja see kokkusõttumus on mega, aga nüüd on see selle jutu see pool, mis ei ole nagu naljaks enam. Nii. Pane äkki hakken kinni, tõmbab külmaks võits või? Ma võtan sul varbad külmetavad. Mulle on jumalus. Ja siis ma rääkisin selle castingu inimesega. Ja nüüd tuleb see jutu see pool, mis ei ole enam naljakas, sest reaalselt see pane ennast mugavalt sisse, ma räägin vahepeal. Temaga hakkasidki nagu reaalselt mingid ekrelased ja inimesed ühendust võtma ja nagu sõimama teda personaalselt nagu hullu mingi vandenõuteoreetikud. Oota, keda hakkas sõimama? Seda castingu inimest, kes otsis neid protesterseid seal pean saama näidada, mida suren. Nagu reaalselt alakas mingid vihakõned tulema, et mingi mida fuckide korradata sellist provokatsiooni meie ürituse ajal Tallinna kesklinnas. Nagu, no, mõtled küll alguses naljaks, aga kui sul kirjutavad mingi 10 sajad inimesed juba,
Aga... siis mõtled küll, et midagi nagu kuskil valesti vaata, et ta kirjutas sinna postituse alla ka, et nagu see ei ole seotud Vabaduse väljakul oleva üritusega, see oli ette plaanitud kuid varem, noh see on ka see koht, mida inimesed ei, nagu tava inimesed ei tea, et see plaan, et see otsus ei tulnud eile, et kuule, teeks rootsastega filmi ja kuule vaata, et me teeme samal ajal filmi, aga seal on see nädal ja eile tuli see üritus, Tõnis Mägi võtkus joppas meil Tõnis Mägi jagas ka, holy shit, me saame mingit üli ja free extras vaata meil on 5000 free extras lähme homme filmime seal see ei ole kuradi siuke film nagu oleks kättemaks kontor, vaata meil oleks vaja mingi 5000 extras, aga meil on 0 raha protestimas Vabaduse väljakul ja siis vaatavad, Tõnis Mägi jagab üritust ole vait. Meie võimalus. Nüüd me läheme Tom pakki kaamerad. Kõik võtte meeskond. Tulge. Et seda vist peab üha nagu võiks varem rääkima. Võtte meeskond. Kuule aga kus catering? Kuule näed seda Ergi Oski seal või? Mine võtta on tuleks otog ja tule tagasi ja hakka filmima. Siis oleks üli huvitav filmi maailm. Kui toimiks asjad nii nagu. Jah, aga nagu üllatus, üllatus, see ei ole 700 uudised. See ei ole kuradi. See pole AK, nagu et me hommikul näeme, et siuke üritus me oleme filmima seda, sest meil on vaja kuradi stock materjali. Võibolla sellepärast ongi inimestel mulle jäänud selline. Jah, aga kahjuks või enneks, see oli juba pool aasta tagasi, ma arvan, julgelt võin väita, et pool aasta tagasi oli ette nähtud, et sel päeval just sel kuul, sel päeval nendel tundidel me filmime protesti. Hoopis teises kohas. Aga noh, see ongi see... Aritu, kui nad oleks ka plaaninud vabakale vaata filmima tulla, nagu enda plaanis, et mis siis oleks saanud? No siis nad olekski plaaninud nõnda, et nad on rääkinud linnaga läbi, neil on Vabaduse väljaks oleks päevaks kinni pandud. Siis ei oleks see... Protesti saanud aset võtta. Jah, okei. Nad poleks saanud korraldada seda sel päeval. Jah, makes sense. Üllatus, üllatus, filmi võtete tegemiseks on ka luba vaja inimestelt. Ja sa ei või niisama kaameratega tänavale lihtsalt lehvima minna. Siis oleks uus protest tulnud, sest need, noh, Tõnis Mägi idee oli ka ammu juba, et ta tahab vaata seal teha. Ja siis ta hakkab protestima. Konspiraasse tegema, et oota, kuidas see toimib. Nii. Oota, et ei saa olla ju filmi võtted, kuidas nad siin kohas siis praegu filmi võtted teevad, mis on protest. Et meie tahame siin päris protestida. Siis Tõnis Mägi korraldab seal provokatsiooni protesti sellele protestile, mida filmitakse Rootsi seriaali jaoks. See ongi mingi endless cycle. Ja noh, oligi reaalselt, see inimene rääkis, et talle olid helistanud nagu reaalselt vene aktsendiga inimesed, venelased, tahtsid infot, veel rohkem infot selle provokatsiooni kohta nagu kus filmivõtet kohta. Nagu ei mitte filmi, nagu reaalselt arvas, nagu arvat, no ta see inimene ütles küll, et nagu reaalselt arvas, et see on KGB. Sest nagu nii tõsiselt mingid venelased helistasid talle, et kuule. Väga kul. Tee protest. Ja see oli nagu see, mis pani nagu mõtlema, et noh, ma ei tea, ma olen vist varem ka rääkinud seda, et vaata see dokumentaal, see Social Dilemma, mida sa näid pole veel vist enne. Nüüd see eksist olen. See, kus räägime, kuidas Facebooki algoritmid ja need töötavad enne. Et nagu selle saate üks tüüp vaata see, kes ütles, et on Gmailis sõltuses. Nii. Sest see töötab nagu kasiinos ja lotomasin, et kogu aeg kui ta tõmba valdes. Mis Gmailist? Instast? Instast oli ka, aga see tüüp konkreetselt oli Gmailist. Et ta lemmik app on Gmail. Loeb meile. Ja loeb meile. Seda kohta me võtta. See on see üks tüüp, kes põhimõtteliselt Gmaili mingi asja leiutas. Ta käis ka seal Joe Rogani podcastis ja rääkiski nagu, mis mingi ülimõtlema panevast teemast, et kuidas noh, nii-öelda okei, siit tuleb minu vandenõu teooria. Nii. Ja kui see 2030 aastal kuidagi pidi pole täppi läinud, teeks mingi peti, nagu reaalselt 10-aastase peti. Nii. Et sest ma olen suht kindel, et see teooria võib olla isegi päris, võib olla ma olen isegi liiga palju vandenõu teooriaid vaatanud, aga nagu see on üks usutavamid teooriaid enne minu jaoks. Nii, räägi. COVID-19, korona enne, algus arvati, et tuli kiirtest, aga nüüd on see juba suht kindel, et noh, või fakt on see, et Wuhanis on labor, kus tehakse
koronaviiruseid, mida testitakse siis nahkhiirte peal. Ja siis ma vaatasin mingid Voxi dokumentaali, VOX, vaata, mis on tegelikult suht usaldusväärne meediakompani, mis tegi video, kuidas reaalselt või nagu tõestas ära, et see koronaviirus sai sealt laborist välja enne. Nii siis, see kerime nüüd edasi Social Dilemma peale, kus see vend räägib, et see on aasta ille, et Venemaa ja Hiina ja sellised Hiina, Venema ja Hiina, Venema ja Hiina kasutavad sotsiaalmeediat ära. Ma olen sellest rääkinud, et trollidega, et lasevad trollidel õhutada ja tekitada siis seda vastasust riikides nagu left wing, right wing. Et nagu trollid pushivad neid vandenõusid ja saadavad neid linke, nagu mis ei ole päris ja edasi võtta. Aga kuna sotsiaalmeedia on Hiinas keelatud, näiteks Facebook, siis neil on reaalselt palgatud ilmselt trollid, kes lõhestaks teisi riike, aga Hiina ise nagu Hiinat ise ennast ei saa lõhestada, sest seal pole sotsiaalmeediat, nagu meil on sellisel kujul ilmselt. Neil on väga kontrollitud see. Ja siis neil on palgatud spioonid, kes lõhestavad siis muid välisma riike erinevate vandenõuteooriate ja artiklitega. Ja siis tekivadki esialgu olid vaata lihtsalt need korona eitajad on ja siis olid maski vastased, nüüd on vaktsiini vastased ja kuidas see nagu aina rohkem see kuhjub nende inimeste arv ja tekivadki lõhestatud riigid üle maailma see on see osaliselt see jut, mida see tüüp rääkis seal Joe Rogani podcastis oled mul jälgi järel veel või? Vist umbes poole peal igatahes jah, et Hiina plaan on see, et ta lõhestab riigid ära nii Ja siis vaikselt hakkab kuradi maailma valutama. Hiina. Jah. Mida kardavad suurt paljud tegelikult. Siis kui sügav see jutt oli. Et kui 10 aasta pärast pole Hiina hakkanud maailma valutama, siis kutsuge mind Hando Tõnumaks. Okei, annab 10-15, aga praegu on juba suht lõhestanud see. See lõhestab peresid. Peredes on kuradi... see anti-vaxxerid ja vaxxerid versus vastasseis on, siis meditsiinitöötajad tulevad töölt ära, see on üle koormus, inimesi vallandatakse, sest neil pole vaktsiinipasse, bla bla bla, mõlemad pidi, kõik on fucked up ja kõiges on süüdi tegelikult ju korona, ehk siis Hiina, ehk siis see cycle vaate jookseb. Jah, ma saan aru. Ja nagu tegelikult on ju see, et nagu keegi ei tea, või nagu pole tegelikult süüdi vaktsineerijad, pole süüdi vaktsiini vastased, süüdi on see viirus. Ja sellest nagu tekib see lõhestatus igas riigis. See oli siis... 10-15 aastat arvada. 10-15, 10 vähemalt. Toi. Päris hea. Pani muretsema? Pani kartma? Ei pannud muretsema, aga üli huvitava filmi saaks sellest. Jah, tegelikult saaks. Ma arvan, et midagi sellist üldiselt või ma arvan, et selline film tuleb vähemalt 5 aasta jooksul. Nii hästi. Jah, film tuleb 5 aasta jooksul, mis või mingi dokumentaal. Me ise teeme või? Selle pärast. Ja kui tulevad 4 aastat mõõdust, tule ikka pole, peab ise tegema. Sest et see on nagu see on suht huvitav teoria. Nagu sellest on nagu erinevad videoid ka vaata hästi palju juba, aga esiteks ta lõhub juba nagu mitte ainult riiki siseselt, vaid inimeste perekondasid nagu siseselt. Mul tekis ka töö juures konflikt üks päev, nagu kus üks tüüp on mingi, ma pole antivakser, aga ma ei taha vaktsineerida ja siis teine võt, kes on vaktsineerija, mis räägi poolde. Ma jälgisin pealt seda nagu argumenteerimist lihtsalt ja mõlemad on mingi, nad ei suutnud, kumbki pool ei suutnud leida nagu kindlad vastust, miks ei peaks vaktsineerima ja miks peaks vaktsineerima. Ja see ongi nagu sõike paradoks omamoodi, mis on siis nagu kui võitmata nagu. Keegi saab võita seda. Ja kõige see on süüdi viirus. Täpselt. Filmi pealgi on kõige. Mida ei ole nähagi, see on nähtamatu. Võibolla ongi kuulu juttu võtta. No äkki ongi. No ma ei ole vaata põdenud. Aga samas olen näinud inimesi või just tuttavad jäid COVID-isse. Shout out saagi terveks. Sama hästi võib olla nagu leival, et leival on ju see, et tal pärast COVID-it tal ei meeldi liha lõhn ja jääb südame pahaks. On nii Ja et uus vandenõu, et
veganid tegid selle viirus. Aga mis ta ei söögi liha enam üldse? No ta suvel rääkis mulle vähemalt üks kord, et ta ei saa hessi minda, sest ta läheb kohe südapahaks, mõtle kui jää. Väga huvitav. See ei saa enam liha, see grill lihaga ja nõnda. Üli veideri, üli jääsi. Jah, et nagu ei saa keegi saa liha enam. Aga huvitav, miks? Miks siis liha? Ilmselt see maitse või lõhtu kuidagi nagu lihtsalt ärritab teda. Väga veider. Filmi pealkiri kõiges on süüdi viirus. Varsti kinades. See ei ole põnev film. Aga see pannakse rõvasti mingi ulme filmi alla. Mis põnevik. Nagu me pigem on mõtekam seda põnevik, kuna teha siis vaadataks rohkem ja nagu inimesed ei hakkaks üle mõtlema võtta. Aga riit paneb ikka selle ulme film tegiga, sest COVID on päris. Seda küll. See koht on ka seal filmi. Kui ma teeks filmi, siis ma ei kasutaks seda sõna COVID. Ei jää muidugi. Sest et siis paneks mingi perseviirus, mis tapab kõik. See on komöödia film. Siis on suur nägu see, kes Eddie Murphy ja siis mingi suure persed on ümber ja Tommy Cash on ka seal filmis. Toi. Igatahes. Keegi nägi Tommy Cash kuskil poesest iljuti. Ah ei, Mäkis. Ma mäleta, kes nägi. See enda saad meili või? Ei. Nagu siin Eestis nägi. Noh, Eestis võib ka saada. Äkki tegi selleks photoshoot. Ma mäleta, kes Hans nägi äkki teda. Või Taavi. Või Kenju. Ma ei tea ise. Keegi mulle rääkis. Igatahes, nii palju siis kurbadest, poolnaljakatest, uudistest. Järgmine teema palun. Ma ei tea, mis järgmine teema oli. Aga sul oli mingi teema, mille pärast mingid videot vaatasid ja nüüd meil pidid olema podcastide Banksy 2. Aga ma ei vaadanud ühte videot, mis oleks nii põnevalt. Järgmine teema, filmid. See oli kiire teema. See oli kiire teema. Aga sa vaatasid... See Netflixis on ju see Office nüüd ju. Teed seda. Ma päris ei teanud. Täna vist tuli. Amazon Prime ära kentseldada. Aga sa vaatasid Fight Club ära, siis ma sundisin. Ah jah, ei see sundinud. Pool soovitasin. Jah, ja see on tõesti film, mida ma olen tahtnud teha mingi, ma ei tea kui kaua. Siis kui me tegime KG minifilmide festivali. Mul on ka mingi sükke mälestus, ma olen soga siis sellest rääkinud. Siis oli üks auhind, oli Fight Clubi DVD. Ah tegelt? Jah, aga siis ma ei avanud seda nagu. Aga sul on see olemas või? Sa võitsid seda? Ma ei tea, kus see on. Nagu, jah. Blu-ray või? DVD vist. Siis on jama. Eks Blu-ray? Ma ei tea. Võibolla on Blu-ray. Aga... Mis praegis? Fight Club vist. Ah jah, vaatasin nüüd Fight Club ära. Netflixis. Nii. Ja Vader film nagu. Aga täiega siuke stiil, mis sulle võiks ju meeldida. Nagu see ei ole reaalne, et mingi vend nagu ei saa aru, et ta räägib endaga. Sorry, spoilerid, aga see on nii vana film, et... Aja, spoiler alert, et ära. Või noh, nüüd on natuke nii... Kui sa pole Fight Clubi näinud, siis Netflixis on olemas. Nüüd saad vaadata. Ja nüüd spoilime edasi. Ja nüüd spoilime edasi ja et kerige, skipige natuke. Nagu huvitav film, aga kas see vendri läks lihtsalt mentaliks nagu ära? No tegelikult siuke haigus või mingid sellised asjad on nagu olemas, et inimene nagu on nii magamata vaata. Ja siis ta arvab... Jah, mul on see teestretel see... Insomnia või? Jaa, insomnia. Et ta hakkab asju ette kujutama. Kulunud see teiest ära filmi lõpuks. Et ta hakkab asju ette kujutama. Aga nüüd on jah loogiline võits. Et see inimene. Ja siis see oli visuaalselt lihtsalt näidatud, et see teine inimene oli ka seal vaata. Mul jäigi see osa ja järu saanud. Nüüd mul klikid. Jumal hea film nüüd. Päriselt. Top 10. Üli hea film, nüüd ma saan aru nagu. Sest et jah, visuaalselt näidati kõike. See mida peaks nagu mitu korda vaatama. Aga mulle meeldis see stiil küll, kus filmi alguses oli see, vaata, üheks frameiks tuli see Brad Pitti. Ma tahtsin just sellest rääkida, et kes sa seda märkisid, et üli paljudes kohtes oli see. Siis ta rääkis ka sellest, et ta töötab kinos vaata sellena, kes paneb neid peenised sinna ühe frame'i nagu perefilmidele. Ja siis seal filmis oli ka ühesti palju seda, et ühes frame'is on... Selle ma klikkisin kohe ära. Ja
nagu hästi palju hakkas, siis nagu kui sa teiskorda ka vaatad, üli palju sellised põimumisi on parem juba, et nad on tegelikult ühendatud kuidagi. Okei. Aga millal see esimest korda hakkas nagu mõikama, et äkki nad on üks inimene? Mul oli mingi, vist siis kui see neiu nagu rääkis selle vennaga vaata, siis Brad Pitti vendel keldris nagu all. Mm-hmm. Siis samal ajal rääkis ja siis Brad ütles samu nagu asja, mida talle öelda. Mm-hmm. Siis ta kordus seda. Siis ma olin nagu, see on üks inimene nagu, aga see ei ole loogiline, ta ei saa olla. Neid peab kaks olema. Yeah. See ei ole loogiline. Ja siis filmi lõpp oli kelti. Sest et kind on loogiline. Mitmetes kohtades oli veel seda, või nagu, kui see peavend rääkis selle naisega, see tšikiga, yeah. siis nad polnud kunagi samas ruumis. Brad peavend või? See Edward Teine. Norton. Okei. Okay. Kui, et Edward ja Brad polnud kunagi selle naisega ühes ruumis, kui sa jälgid seda teiskorda vaadates. Salat on see, et kui see naine läheb välja, siis Brad Pitt kenib täpselt samal õukses sisse. Mm-hmm. On küll, jah. Ja nagu lõpus see, kus ta peksis ennast ka vaata. Mm-hmm. Kus ta näitas seda, et on tema kogu aeg olnud. Yeah. Ta lendal klikkis ka ära. Nagu, tema on publik ka poolenisti. Kui sa mõtled sellele. Mm-hmm. Ta ei saa sittagi aru. Mm-hmm. Ja publik ei tea sittagi. Ah. Aga see oli huvitav. Ota, kas sina ütlesid mulle seda või? Et kui ta vaata kuuli pähelasi, siis ma ei tea, kas sa ütlesid seda ka või oli YouTube kommentaar, et võisin mina kommenteerida YouTube'i. Et ta nagu lasi kuuli pähe, aga see vaata praed suri ära on ja ta ise jäi ellu nagu, see kelle peas tegelikult kõik toimub, et kuidas Siis siis praegult turmas. No teoorias, et ta lasi... Ah, sorry. Ma räägin. Et ta lasi mentaalselt nagu... Või nagu ta tulistas ennast küll pähe, aga nagu enda mõistusest ta sai ka sellest aru, et ta tulistas seda venda, vaata. Et ta tappiski enda mõistusest, sest see tüüp on ainult tema mõistusest, vaata, präpid. Ja siis kuna ta lasi ennast ka füüsiliselt, siis ta mõistus läbis nii suure trauma, et ta kustutas ka selle tüübi nagu enda ajust ära. Ah, ta või. Huvitav. Aga mis sa küsid ja tahtsid? Ei, ma ei mäleta. Ta lasi nagu see, läbi põse endal. Ja. Et see oli vist, et ma ei tea, ma pean selle YouTube kommentaari üles saatsima. Seal sellelt see oli vist. Et siis ma nägin ühte hästi huvitav pilti ka nagu selle kohta. Ma krabasin selle screen grabi, et võib panna selle instasse pärast seda nagu sõike pilt, et see tüüp vaata, kes tegi selle Fight Clubi. Mõtle, kui on sõike film nagu Fight Club, aga inimesed käivad filme vaatamas seal. DVD-sid lennutamas. Siis ta on teinud ka... Noh, siin on lihtsalt filmi, mida see tüüp on teinud. Vaata. Kes Fight Clubi tegi või? Jah. David Fincher, nahui. Ta on teinud ka sõikse tuntumad filmi nagu Curious Case of Benjamin Button. Wow, üli hea film. Jah. See on siis, see pole spoiler, et see on filmist, nüüd siis spoilerid lõpevad, loodame, kui tuleb ma nii, siis vabandame. The Curious Case of Benjamin Button on siis, räägi saa, milles see on, äkki see tuleb parem. See on nagu ühest mehest, kes sünnib vanana, aga tuleb aina nooremaks. Elab vastupidi, jah. See oli nagu, mis selle filmi mõte võis olla? Ma jäin praegu mõtlema, et mis selle filmi point oli. Ma ei kujuta ette. Et pole vahet. Kui vana sa oled või? Jah, et tähtis on teine inimene. Vaata, sest seal filmis oli ju selle naisega said kokku. Ja siis nad said ju mingi hetk said täpselt sama vanaks. Aga nagu vastupidi. Üks point võib olla veel see, et armastus ei küsi vanust. Jah. Aga üli hea slogan pervertidele. Mine pers. Et nagu tal on ju see mingi kella teema oli ka vaata, et ta rääkis, sest see naine, see film hakkas sellega, et see film naine oli vana ja haiglas rääkis enda lapse lapsele seda. Oli nii või? Vist küll. Ja siis see oligi Benjamin ja see või? Benjamin ja naine. Ja siis ta rääkis, no tema oli juba vana siis vaata. Jah. Ja Benjamin oli hästi noor. Benjamin oli vist juba siis surnud, jah. Kuidas? Ta suri ju nii, et ta lihtsalt ei maga oma beebi nanne. Et tal oli... Ta läks lootiks ära. Mõtle. Mine mõtse. Mõtle, kui see oleks nii retsfilm, et sa läheb naise sinna enda selle kehast nagas.
Ja siis seeme. Ta on väike spermatosoid. Film lõpub sellega. Ujub kuskil kotis. Hoopis teist moodi film oleks. Siis. See oleks mingi Rick and Morty episood. Võtta sa vaid, et peaks tegema sõuks seeria YouTube, et hakkad nagu päris filmidele just mingid sõuksid aigeid lõppe välja mõtlema. See käsin olemas juba. On või? How it should have ended. Ah, jah, see on nagu, jah, okei. Sarnane, aga nagu, kui see oleks curious case of Benjamin Button and. What is the message of the curious case of Benjamin Button? Nii, hakkan tõlkima. The curious case of Benjamin Button. Vaata, mis on Benjamin Buttoni... Uskumatu lugu või? Midagi sellist, jah. Is the story of a man see on lugu mehest. Who is born old and ages backwards. Kes sündis vanana ja vananeb tagurpidi. The story explores the way that age dictates identity. Oh, seda... Oota, korda palun. The story explores the way that age dictates identity. See lugu explorib. Avastab. Avastab. Viise. Viise. The way that age dictates identity. Viise, kuidas vanus dikteerib iseloom, inimest nagu. See oli viimane sõna. Identity. Identity. Identiteet. Identiteet. Aga see on see, mis me rääkisime tegelikult ju. Jah, et vanus ei küsi või armastas ei küsi seda. Jah, et inimene... See on kui saatud. Midagi, me rääkisime selle teemal. Ja siis jätkub. Continues. Jätkub. The story explores the way that age... Oota. See oli juba. See oli, sorry. How old we are vanad me oleme. Has quite a bit to do with who we are. Kui vanad me oleme, on seotud tihedasti, kes me oleme. Aga nüüd see ikkagi ei ole enam see, kes me oleme, millest me rääkisime. Ootame lõpuni. Nii. And not just where physical appearance is concerned. Ja mitte lihtsalt seal, kus füüsilist välimust is concerned. Võetakse arvesse. Võetakse arvesse. Et okei, et lugu räägib siis sellest viisidest, kuidas vanus dikteerib identiteeti. Nii. Ja et kui vanab me oleme, ei ole kuidagi seotud sellega. Kes me oleme. Kes me oleme. No suht, mis me arvasime. Aga väga põnev film. Filmisoovitus. Oota, kui me rääkisime teisest filmist õppis. Fight Clubist. Ah, nii, kuidas see siia jõudis? Ah, ta on teinud. Ah, see sama režissör on see. Ah, Rock Seven. Nii, siis... Päris kaks eri tüüpi filmi nagu. Aga sama näitleja. Brad Pitt. See oli Brad Pitt. Õigus. What? Lahe. Ja siis Zodiac, teada? Filmi või? Jah. Ei. Ma ka ei tea. See Jake Gyllenhaal on seal. Gyllenhaal. Ilmselt on hea film, peaks vaatama. Ilmselt on. Siis on The Girl with the Dragon Tattoo. See raamat oli pop. Ma olen kuulnud ka sellest, aga eile film näinud. Eile ka. No siis Fight Club. Millest see film oli? Ja siis on The Social Network. Ah, okei. Oled näinud? Jah. See on see Facebooki loomisest. Jah, Facebooki loomisest. Mis selle filmi mõte võid? See, et ära fucking varasta teiste ideid, tegelikult oli ju. Ta varastas nende tüüpide idee, aga ta oli ise targem ja tegi selle lahedamaks ja suuremaks. Vaata need kaksikud. See film oli see, et need oli kohtusaalis, vaata terve. Aa, oli, jah. Ja siis samal ajal nagu see lugu jutustus lahti, kuidas Facebook sündis. Nad võiks uuesti teha selle filmi tegelikult, aga praeguses Facebooki, nagu teine osa, Social Network 2. Et mis nüüd saanud on sellest nagu... Ja kui mun... Vaata, filmi lõpus oli see, et ta on mun tüüp. Nagu see... Mis film? Mingi... Mis film? Milline? Ma mõtlesin Fight Clubis. Ma enne, kui midagi. No, Fight Clubis oli ka tegelikult. Ta ei maganud lihtsalt. Läks heaks, jah. Curious Case of Benjamin Button, ta oli kogu aeg hea tüüp. Pretty decent siis. Ta oli veitsliku Forrest Gump, aga ta nagu vahepeal lisaks ikkas. Ja Social Network. Tüüp oli vaha. Ta oli jah mun. Aga ta algus oli sellepärast, et ta naine jätusti maha vaata. See peatüüp ei olnud Mark või? Zuckerberg. Nägi välja nagu Mark Zuckerberg. No karakter oli ja Mark Zuckerberg. Näitle. Näitle nimi on Zuckerberg. Ei, näitle ja pol Mark Zuckerberg.
aga karakter oli hea, ta mängis seda hea. Mängis Zuckerbergi. Jah. Zuckerbergi. et tema oli paha tüüp. Ta oli jah. Jah. Sest vaata, algus nagu see hakkas sellega, et see chick jättis tema, okei, nii, kuidas oleks pidanud see social network lõppema, et see naine ei jätta Zuckerbergi maha, Facebook ei oleks sündinud ja nüüd jääks kolmas maailmasõda ära, kõik läheb tagasi algusesse, sest sotsiaalmeedia ju vaata lõhestab need riike, milles me nüüd läksin. Väga huvitav. Ja social dilemmat ei oleks seda dokumentaali ja see event poleks Joe Roganis käinud ja ma poleks seda vandanud siin saate alguses mõtlenud. Just. Väga loogiline. Kõik on seotud jälle, jah. Et kui see naine lihtsalt, või Zuckerberg oleks natukene chillimond ja see naine poleks seda maha jätnud seal filmi alguses social networkis. Oli päris elus ka nii, jah? Ma arvan küll, sest see on vist nagu sõike... Jah. Ei, sest Mark on toetanud selle filmi... Seda filmi tegevust. Kus ma googeldan, is social network accurate? Approved by. Is social network approved? Sotsiaalne dilemma on... Network. Võrgustik. Sotsiaalvõrgustik on... By sociology. Mis see on? Sociology. Sociology approved by Mark Zuckerberg. Zuckerberg. But chances are most people watching that they remember it differently as their riveting sequence of Nii. Räägi välisti. Okay. Vanity Fair kirjutab, et social network got Facebook and Zuckerberg all wrong. Selgige. Ette kes? Facebook ja... The social network got Facebook and Zuckerberg all wrong. Lihtsalt. See on filmi pealgiri. Või see artikli pealgiri. Ma tõlgin seda artikli. Mis see sotsiaal dilemma või? Sotsiaal võrgustik. Oli filmi nimi või? Jah. Ja social dilemma oli Netflixis. Noi. Sotsiaal võrgustik panid Mark Zuckerbergi ja Facebookiga täiesti panga. Jah, oi kui hea tõlge. Thanks. Okei, Wikipedia, lähme siis sinna. No Wikipedia. See on eesti keelne ka. See on inglismeelne keelne. Väga hea. Tõlgime Wikipedia artikli. Production, marketing, release, accolades, historical accuracy. Vaata, mis piltast siin on. See on see ülikool lõpufoto vist. Mark. Zuckerberg, ei, Facebook founder Mark Zuckerberg. Facebook kasutaja Mark Zuckerberg. Expressed his dissatisfaction with the film being made about him and noted that much of the film plots was not factual. Väljendab kahetsest, et film ja tema elu ei olnud sama, mida. The film being made about him. Filmis on tehtud temast. And noted that much of the film's plot was not factual. Ja märkis, et enamus Filmisüsest. Ei olnud faktuaalne. Jah, vaid välja veel. Okei, eks siis ei olnud ilmselt. Ma ei viitsi rohkem lugeda ka seda. Jah, väga huvitav. Nii, järgmine film, mis ta tegi, oli Seven, kus on ka peosas Brad Pitt. Oled näid seda või? Ei ole, see on mingi superkangelisest. See on mingist uurijast. See on vist on ka Netflixis ette tulnud. On küll, jah. Ja ka Brad Pitt seal. Ja seal on, seal filmist on see meem, see What's in the box? Võibolla tead. Okei. Kogu meem või? Kogu meem. Okei. What's in the box oli see meem vist. Ma ei mäleta täpselt rohkem, äkki võibolla polnka. Lahe. Mänk. See on mingi film, mis oli kandideeritud Oscarile eelmine aasta. Mänk. Ma pole näinud. Mänk. Mänk. M-A-N-K. Ei tea. Ja siis Gun Girl. Ei tea. Gun Girl ei tea või? Okei, see on siit hakse film. Seal on ka Brad Pitt või? Brad Pitt ei ole, aga seal on Ben Affleck, kes oli Batman vahepeal. Kes teeb komöödiat nüüd on ju? Ma ei tea, kus ta komöödiat teeb. Temast on see meem, vaata, kus ta on suitsu, teeb Tobi kuskil ja seda mingi vihma käes. Ei tea. Okei, ma saadan selle meemi pärast. Okei. Ja siis seda naine läheb mingi uluks psühhok seal. Ja... Mis oli Lucky? Gun Girl. Gun Girl. Gun Girl.
Lahe, jah. Ma tuli üks mõte ja vaktsineerimise kohta ka, muidu. No. Et nad võiks teha vaktsineerimise illegaalseks ja siis kõik tahaksid teha seda. Nagu võtta traagid on. Jah, jah. Seal filmis või päriselt? Või no üldse, jah, võibolla päriselt ka. Siis nagu, kui sa lähed mingi suvaliselt Lasnamme nurga peal mingi traages, ma sa ei ole mingi, nagu see Ari Pitter, mis need kõrval me jõud on? Ah, jah. Kedagi kõtiks. Ja kõik teeks, nad oleks mingi kaks päeval mingi, aah, siit alle siis on. Nii, tujurik või sketsi. Ah, jah. Tujurik või katapult films, hit me up. Vanamehe jaoks on see liiga tark kuidagi mõte. Jah. Võibolla see on nagu see, et vanameesteks kuidagi nii, et see vaktsiin oleks laudaviin ja kuidagi mingi sükkene. Mis võibolla oleks kõneleks? Jah, võibolla kõnetaks, aga kui vanamees läks poliitiliseks, siis see nagu... Jah, ma mõtlesin, et midagi on nagu, midagi sobiks sellega. Ja see on see, et oleks poliitiliseks. Poliitiline, jah. Aga samas kui teeks naljakalt seda nii, et see kõnetaks nii antivaksereid ja vaksereid mõlemaid. Vanamees on uus vaktsiini nagu lihtsalt. Mul naine tahtis vaktsiini teha. Ma oska vanamehel teendiselt teha. Mul naine tahtis vaktsiini teha. Midagi on puudu. Ja siis tõi lauda viina. Jah, kuidagi mingi sükke pitte läks. Me läks mikku praegu siia või. Oot, aga mis teema selle podcastide Banksiga oli, mis sa tahtsid? Ei, lihtsalt seal... See oli üks episood, kus mul oli mingi tark jutt vähemalt. Esimene episood, või? 22 episood hiljem. Mitte midagi pole öelnud. Mitte midagi tarka. Lihtsalt kuulnud, et sa oogest mingid lahedad jutte. Aga nagu selles suhtes... See on vaba platvorm. Sest nagu... Seda episood on kõige rohkem kuulatud, sest on esimene, inimesed lähevad aata esimese juurde. Aga selle, see, kui kaua on kuulatud, see on kõige väiksem. Jah. Mis on nagu huvitav. Või siis on niimoodi, et ma arvan, et Mattis Nanim on ikka rohkem kuulatud nagu. Ei ole kus järgus. Jah. Et su edel tabel ongi nii, et esimesel koht esimene episood ja lähebki nagu episood. Siis on Mattias. Downloadide poolest on Mattiast rohkem. No siis ei ikkagi toimi ju, sest mingid inimesed kuulisid lihtsalt seda osa, kus see Mattis on ja varasemaid ei kuulanudki. Seda küll, jah. On jah. Jah. Mattis episoodis polnud üldse tarka ütta. Tegelikult midagi oli küll. Midagi ikka. Ma olin mis täis. Jah. Aga jah, loogiline on, et see podcast, mis me praegu välja paneme, on hetkel suht nagu kõige vähem kuulatud podcast. Ja siis kui me vaatame seda kahe nädala pärast, siis ta on juba tõusnud. Tõusnud. Pikemalt. Antivaxer tuli jälle meelde, tõra. Nii. Mul on nii palju see teema nagu kuulnud selle kohta see nädal. Lätis vaata. Nii. Oli nende Hando Tõnuma, kes ei uskunud. Ta oli mingi antivaxerite mingi liider vaata. Handus Tõnumas. Handus Tõnumas. Ja siis ta sai korona ja siis ta suri koronasse väidetavalt vaata mis on nagu suht slap in the face aga ilmselgelt vandenõuteoreetikad ei usu seda ja nüüd neil on uus teooria et riik tappis ta, siis ta teadis liiga palju juba selle korona kohta Ja, ei nagu, see läheb väga kurjaks, vaata. Mõtle, selle pere, selle tüübi pere on juba kõik mingi türa äge vaita, vaata, ta suri koronasse. Või pereliikmed ka ju suve. Ei tea. Et, no oleneb, kui, kas ta oli sellest perest, mis oli juba lõhestanud või sellest, mis oli veel koos ju. Nagu helmed, et kõik usuvad, vaata, ühte sama asja. Või siis on see, et nagu osa, enamast sugu võsades, et osad on mingid kõredi usuvad ja usu. Igades, jah. Ja sellest on nagu uued vandenud juba, et see tüüp teadis liiga palju. Mis on väga meitrik selle vaata? You know too much, you have to come with us. Mr. Anderson! Ma sa pole ei näinud seda tõra. Ma mingid klippe olen näinud. Mr. Anderson! Jah. Tõi. Alek Palduni asja kuulsida. Ah jah, lugesin. Üli kahju. Ma ei saanud täpselt aru, kas tema lasi või?
kes siis ei tea veel, kes pole uudiseid lugenud. Ei meie käest uudiseid kuulata ainult. Mõtle kui sitt. Ma oleks lõpuni rääkinud ja oleks seletanud. Mõtle kui sitt, sa kuulad meie podcastist uudiseid. Aga samas üli fun. Jah. Aga see oli see, et Alec Baldwin on mingi näitle, osa näitle. Jah. Tuntud näoga näärgi tunned ära. Jah. Suurem mees. Hästi, tal on hästi kandiline nägu. On ja. Ja sõike mingi classical white guy, ma ütleks isegi. Kõdes seal filmi võttel siis padrunit asemel oli päris... Filmin Rush. Olid päris kuulid ja siis lasti üks inimene maha kogemata. Ilmselt, jah. Tundub Vader, kuidas saab päris padrunit olla. Kuidas saab see võimalik olla? Padrunit asemel. Nüüd on see krimi saade. Kuidas saab see võimalik olla? Jah, saab küll olla võimalik. Need on ju kokku lapitud, need padrunid on ju kellegi teise poolt. Padrunid on tegelikult ju ilma kuulita, aga see kuradi kogu muu pask on sama. Ainult kuuli pole sees. See haigkulgur, mis see siis on. Püssi rohi. Jah, vist jah see. Mul on seda, mis meeldas. Et nagu kuidas see saab juhtuda? Et see võib olla lihtsalt tehas viga nagu. Mingit kuulid. No ja USA ka vaata. Mõtle, et sa oled see armorer, kes seal setil peab... No tegelikult tema on süüdi. See võid olla mingi 16-aastane poiss, et teed nagu... Ei no jah. Et see sellel... Okei, kui te kuulete seda... Tegelikult sa parumõuke on see... Oota, mis ta siis tegi oli see, et ta oli action ja Alec Baldwin tulistas kaks korda lausa, arvates, et need on paukpadrunid, aga tegelikult oli päris cool ja surma sai siis operaator, kes oli veel naine, ema... abi elu kaasa ja riivata sai resissöör, kes on praegu haiglas ja mis siis fun fact kõigile teadmiseks fakt kõigile teadmiseks on see, et mida ma tahan sad fact mida ma ei tea, kui te ei tea seda Vaata, mida ma nüüd öelda on, ma ei oska sõnastada. Lugesin tweeti igatahes sellest, mis Alec Baldwin ise ütles, et ala nagu sitaks kahju ja blablabla, et ta toetab seda pere ja nii edasi. Ja seal olid kommentaarid all nagu, mis süüdistasid teda vaata, kuidas sa võisid, miks sa tegid nii. Mis on selle tema siin? Jah, kulla kuule, et ka, kes ei ole filmi maailma üldse kursis, see ei ole nii, et Alec Baldwin sõidab setile, võtab enda relvakapist hommikul relva kaasa ja läheb sellega näitlema ja tulistama vaata. Setil on reaalne vastutav isik, mille ameti nimetus on siis välismaal armorer, ma ei oska tähelda, armorer. Laadja. Arms. Arm on nagu relv, on nii. Relvastaja siis hääs nagu. Okei. Mis ma võtsin? Laadja. Ja props master, kes siis tegeleb rekvisiitidega. Ja nemad kuidagi on seotud. Armor vastutab ainult nagu relvade pärast ja peab veenduma, et kõik on nagu turvaline. Peab olema erinevad relvad, peab olema mängurelvad. Kui on mängurelvad, siis isegi peaks olema siuke pool armor, kes peab veenduma, et... Et tegu on mängurelvaga. Tegu on mängurelvaga. Kõigis peab teama politsei, locationi omanik, kõik inimes, kes on setil enne. Ja inimesed reaalselt, üks kommentaar oli mingi, et äkki annab paar kommentaari, keda plaanid järgmise filmi võtetel maalasta. See on nagu tüübil on niigi siit olla. Kui tete, et sa oled nagu see näitle on ja see filmil, sul endakse relv, setetakse ära, mis sa tegema pead. Sa tulid just kuridi enda trailerist, tegid natis kokaiini ja kohvi ja sa oled sinna ja siis on action, sa pead tulistama kaks korda. Teades, et need on paukpadrunid või nagu sul on öeldud, et paukpadrunid. Iga teine inimene setil teab, et need on paukpadrunid. Arvab, et teavad, et need on. Kõik peaks teadma. Kõik teavad. Resissöri assistent annab sulle relva. Näe, palun. Hüia paljult. Cold arm või cold weapon. Eks siis... Öeldeks see. Jah, midagi sellist. Sa pead teatama, et see on nagu... Et see pole päris vaata. Sest ma ei tea, mis põhjusel peaks olema sul päris kuulid. Me ei kujuta, et ta laseb mingit... No kui ta lasebki nagu lasketiirus näiteks.
No, jaa. Ja kui sa tahadki visuaalselt näidata, et sa... Ja keegi selle... ei lähe nii kuni laskitrüüs. No keegi inimene ei saagi minna laskitrüüs nii kaugele. Aga see ei saa olla... Ma ei kujuta, et mis filmis peaks olema see, et sa oled lasketiirus ja sa tulistan nagu mingid asjusest. Ei, no lihtsalt politsia harjutab näiteks ja ma seda... Jaa, aga sa mõtlengi seda, et kui sa oledki filmis nii-öelda politseise näitle või ekstra on ja sa ei oska ju tulistada, siis selleks ongi eraldi... No siis on stunt double, kes seal kaadrist tulistab. Stunt double või siis on lisatud SFX, kes panebki siis selle... SFX on siis special effects. Nii. Eks siis praktilised efektid. Mis tal selle asja on? Ta panebki kuredi sinna seinale või siis selle lasketiiru märgile. Paneb siuksed... väiksid junnid ja siis kui on nii-öelda lai plaan, kus sa näitlejad filmitakse, et ta tulistab, siis ta võitab neid klikke nõnda, et seal asjad nagu selle seina peal plahvatavad vaikselt, nagu kuulid, saaks kuulid abamuse vaata. Ja nagu päriselt ei lasta kunagi nagu. Näiteks kui on nagu mingi Teneti alguses, kui need on linnahallis näiteks vaata, nad tulistavad seal, siis nad päris, sul näed vaata, et tükid lendavad seinast. Aga nad päriselt ei ole, ei tulista seal vastu seina. Nad tulistavadki, või nagu SFX lasebki mingid kuridi asju välja, mis on seintele pannud. Või lasid päriselt siin või? Või see oli... Ma ei saa rääkida. Post-production. Ei tohi rääkida. Nolan on ju see, et tal ei meeldi ju CGI. Ja kõik nagu sellised tükid, mis lendavad, on päris tükid. Eks siis see oli päris. Ja siis Alec Baldwin tulistas neid kuulevate. Ja süüdi on siis... Aga kas ta jäi see süüdi või? Alec? Ei ole, ta panigi tweedi, et ta aitab politseid. No selle pärast, et ta ei ole süüdi võtta. Kõik, kes on filmindusega seotud, teavad, et tema oli süüdi. Nüüd ongi läks uurimisse see. No ilmselt see vastutav on igatahes see armor... Tema on vastutav, aga uurimesse läheb, et kuidas sattusid sinna ikkagi päris kuulid, et kas need, no tõra ma kujutan, et USA's vaata, kui see oli suht low budget ka, siis armorer ongi mingi suvaline vend, kellel on kodus sitaks relvi, tal oli mingi sitomik vaata, kuradi kohvi läks, ei kohvi piim oli otsas ja mingi ärkas sitast ja siis läheb hommikul selle kuradi enda lattu, võtab selle kuulide kasti lahti. Kõik lähevad laiali, sega, mini, on paukpadruunid, on pärispadruunid, küll oled juba tööle iljaks jäinud, vaata, call time on namm olnud ja siis sa valitselt, okei, võtame, see ei ole ka päris, vaata, sõuke senaarium minu peas, et kui te kujutate järmekord ette või loote seda artiklit, siis mõelge, pigem on sõuke senaarium tõsi, sest et kui on low budget, siis see on üks, see armorer on tegelikult terve osakond, terve department, aga low budget võib olla see üks vend, kes küsib, ja see vend küsib veel 800 euri päev ka veel võtta. Aga mõtle, kui see ei ole päris vist, aga kui Alec tahtiski maha lasta võtta, kopp oli ees võtta, ja nüüd ta ei jää süüdi ka. Üli hea filmi saaks sellest eraldi tähenda. Sõrme eeletööstaks kiiresti rävist. Mingil tüübil on kättemaks, vaata. Mis ta hakkab näitlejaks selle? Tiger Kingi, vaata, see tahtis seda maalasta. Sa pole näit seda? Seal oli see, et see üks vend tahtis ühte tädi maalasta, palkas palgamärtsuka, mis oli FBI oli kohe uksedega mingi, tere, te palkasite palgamärtsuka, nüüd see vend on kinni, vaata. Tegelikult. Ja see Tiger Kingi tüüp on vangis. Aga... Ja nii ruttu saab FBI teada. No, nad ikka jälgivad palgamõrtsukel, ma arvan. Aga mõtle, kui selle lihtsalt FBI kuulutus, nagu, et jõu, ma olen palgamõrtsukas. Vabalt võibolla ka, nagu Esse tegi ju ka, vaata, mis see, ma pole küll seda saadet näinud, aga ma nägin mingit, kuna me followme Esset ja siis ta jagas mingit reelsi. No ma olin lihtsalt, mul oli igav, võitasin Esse selle kuradi ringi peale. Ja siis selle nädala saates vist oli see, et nad teesklesid, et nad on nagu väiksed tüdrukud raid.ees ja siis tahtsin näha, kuidas pervarid hakkavad kirjutama. Ja kui FBI teeb ka niimoodi, et leida palgamõrtsukid üles ilmselgelt. Kui isegi Esse teeb seda. Shout out. Et selles, no see oleks päris hea, kui ta vihkas, okei, võtame ma ei taha neid samu inimesi kasutada selles praegu, aga nagu oletame, et on selline film,
et tahab näitleda, maha tappa mingit resissööri või operaatorit on ja kes käib tal räägib pinda ja siis ta lavastab sellise plaani, et nagu see juhtus. See peab action film olema siis, tal võib joppama niimoodi. See võib olla ka sellise psühholoogiline thriller / action. Aga kas see on Alec Baldwini esimene film, kus ta tulistab ku nagu püstolit üldse või ta on varem kulastanud? See on päris hea küsimus, et googeldame Alec Baldwin movies äkki. Jah, ja siis mõtle, kui ta ei olegi, see on esimene film, kus ta lasi kuuli ja nüüd ta see kuri plaan täitis, vaata, see on film. Joo, ole põnev film oleks. Nagu et üli raske jälgida, muidugi. Ei me ei tea ka. Kui kellegel oli siuke film teha. See inimene, kellel võiks olla siuke film plaanis teha, võiks olla Seth Rogen, vaata. Aga mõtle, kui tal oligi siuke skript juba valmis ja nüüd Alec Baldwinil juhtus. See nagu see seda multat tead Lilo and Stitch vä. Ja, ma ei ole näinud vist. Siis seal oli siuke stseen sisse plaanitud, kus üks lennuk lendab linnas ja siis sõidab ühe pilve lõhku sisse ja see film tuli vist aastal 2000 välja, aga ei, pidi tulema 2001 ja siis ühtus 9-11 ja siis nad muutsid selle stseeni ära, sellepärast, et inimesed ei olnud veel valmis nägema seda, kuidas lennuk lendab maasse ja pandi see lihtsalt spaceship kuskil, ma ei tea, metsas. Hopsi effekt. Animatsioon ilmselt võis samaks jääda. Aga muudeti need asjad ära võtta. Et liikumis tasendati need kuradi... Lailo ja Stitch oli multikas ju. Jah. Ja see ongi see, et neil oli sõike see seen seal, mis on päris... Nagu see on nagu veid sõike Simpsonitele veel ennustamine. Jah. Ma kandideerisin sinna. Nii. Ei või midagi. Vaata, me rääkisime sellest, kus aelmin osa. Jah, et see Simpsonit... Et pead kõik Simpson osad ära vaatama siis ennust vaatama, mis võiks päriselus nagu juhtuda ennustama. Nii. Ja siis, et saad 5 tonni mingi, kui kõik osad nagu ära vaatad, on kirjutanud neile tagasi. Ja peaks ka kandideerima äkki. Jah, kindlasti. Ma kirjutasin üli ja selle mingi short, mingi, lühike mingi tekst, et miks me just sinu peaksime olima vaata. Ma panin sinna mingi hea lause. I like Simpsons. Ei. Ma paneks lihtsalt I like Simpsons. Seletasin kahe lause kõrra pidagi. Mul ei tule praegu mõelda. No, Alec Baldwin igatahes on mingites fucking tulistamisfilmides varem olnud. On. Aga... Te näite teda nägu kõrra mulle ka. Ta oli isegi fucking Mission Impossible, yes. No jah, siis ta on ilmselt püssilastunud. See teoria pidanud võtta. Küll. Kõige naljakam meem oli tema pool see, et ta on sellis multas nagu Boss Baby. Mängib seda babyt seal. Aga jah, et oletame, et Seth Rogen oli skript valmis. Ta oli valmis tegema sellist filmi, kus ta teeb sellised, et nagu ta tegi selle The Roomi kohta ka filmi. Jah, Disaster Artist. Jah, oled näinud. Vist pooleldi. Ma olen, ta mängis üli Eesti see Franco. Seda tüüpi. Ja siis... I did not kill her. Oh, hi, Mark. I did not. Oh, hi, Mark. Oh, hi, Mark. Ja siis... Seth Rogen peaks täiega ju selle... plaani nüüd maha mõtma vähemalt 6 aastaks. Muidu me oleme kahekesi seal jälil. Aga varem on juhtunud nii ka filmivõtetel, kus on nagu siuke asi on täpselt varem juhtunud ka, et inimene saab filmivõtete surma, siis ta saab kuuli propkannist, mis peaks olema plank. Aga see juhtus inimesega nimega Brandon Lee, kes oli vist... Kes see fighter oli? Mis fighter? See kuridi Aas ja see... Bruce Lee. Kas ta oli ta mingi sugulane või poeg või kõigi? Oli või? Minu mõelest küll. Jälle meie faktid, aga minu mõelest oli. Nii.
Et ta lasi kellegi maha või? Tema sai surma. Ta lasti propgunist, aga seal propgun, noh, kuna ta on vaata ikkagi püssi, tal laengud pole sees, aga tal on see püssi rohi sees. Ikkagi tulista midagi välja sealt. Aga see relv oli puhastamata, nii et seal oli mingid kõrredi mingid sodi sees. Ja see sodi vist tappist ära. No päris lõud. Ja meile räägiti, seda räägitakse, kui seda igas filmikoolis ei õpeta, et nii võib juhtuda, siis midagi teeb filmikool vahest. Ja relvadega on üldse nii, et kui te tahate teha mingid videot relvadega, siis fakt on see, või nagu, noh, kui te oletegi mingi ise hakkunud filmidegi ja te tahate õppida filmitegemist läbi meie podcasti, siis kui sa kasutad relvi kuskil, Eestis on vaata see, ma ütled, et turus on Eesti, ma võtan enda kuredi Airsofti ja lähen metsa tulistama, vaata. See on pohku veel vaata, sest Eestis ei ole jõudnud see info. Tegelikult on juba, peab nii ka tegema, et kui sa tahad filmida kuskil relvadega, sa pead teavitama sellest politseid, naaburskonda, inimesi ümberringi nagu ja kelle, kus sa filmid ka vaata. Kui sa kesklinnast teed, siis sul peaks nagu, sa peaks selle platsi kinni põnev lihtsalt. Ja siis peab olema täiesti locked up ja, sest noh, kui see ongi mingi low budget, et me oleme protesti filmima. Mõtte oleks tänasel mingi vendrelvaga. Nagu ei käi nii. Aga oled seda videot näinud, kuidas mingi USA politsei lasi ühe tüübi maha, sest et nad filmisid pangaröövi relvadega. Ah, tegelikult. Ja nad ei olnud teavitanud politseid kuskil USAs. Ja tüüb tuli vaata just, kiselt võtet tuli relvaga välja ja politsei tulistas teda. Nagu sellised asjad on nagu juhtunud, meil nagu koolis näidati sitaks neid videod. Inglismaal on eriti, Inglismaal on võtta relvake elatud, ainult mingi jahimehed, mingi hullud erilubadega võivad osta, aga käsirelvad. No kurat, sa saad ikka mingi tukke osta vist ju. Herko Eesperel on isegi relv. Shout out. Üli ja shout out nagu. Ootaga, mis sa ütlesid, Inglismaal on elatud? No seal saab ka kindlasti osta mustalt turult. Ja mustalt turult küll. Nagu meil on kõige keelatud tegelikult. Selles mõttes on sama. Ja nagu keelatud selles mõttes, et meil ei ole nii vaba nagu USAs. Aga ma tean näiteks, mu vanaisel on nagu relvad, sest et on jahimees. Aga tal ei ole mingi AK-ad vaata nagu USAs inimestel. Mingi Dan Bilzerianil, mingi kuradi karaas on relvi täis. Ootage Inglismaa, mis teema oli? Seal on jah see, et nagu... Meil nagu pekstilist aju sisse, et nagu kui sa taad mingi isegi mängurelvaga. Jah, point oli selles ka, et isegi mängurelvaga võib teavitama politseid. Sest et võibolla jäi segaseks seda ala relvaga, et no shit, et ma pean politseid teavitama kui mul relv. Aga isegi mängupüstolitega. Sest see, kus see panga röö veel maha lasti, seal oligi mängurelv tüübil tegelikult. Jah. Päris rets teema tegelikult ikka. Jah. Nagu kõigest on... Tuleb mingi artikkel ka veel otsa või see oli... Mingi uuriv artikkel või? Või nagu, kas ta nagu annab integet selle kohti see alek? Esialgu vist on ainult tweetinud, et ta nagu aitab politseid ja ta on nagu sellele perele... Ta vist saagi rääkida kui uurimine, kes ta on. Perele, jah, ilmselt küll. Perele toheks. Et nagu crew meeskonda olid küsitle... Sest eelmine nädal, vaata, kas sa oled seal movie set meemides või? Mis siis jah? Movie set memes. Facebooki grupp. Ei, ma olen mingi edit sweet stories. Seda ma ei tea. Seda on mingid meemid. Ma tean seda fix it in the post, seal on ka meemid. Okei. Aga movies, et meemides on nagu mingi kuid juba käinud see, et USA filmitegijad hakkavad protestima mingite uute reeglite ja seaduste vastu, et normaalselt tööaega saada rohkem ja nii edasi vaata. Et ei toimiks üle töötamisi ja värki. Ja vist sel päeval oli see protest toimunud, vist streik, vaate. Jälle protest. Jälle protest ka, joo. Heiesti pekkis. Ja nad olid protestinud selle vastu. Ja siis samal ajal, kui need õiged filmid tegid protestisid, olid setil olnud siis nii-öelda union members. Sest kui sa töötad USA's, sa pead kuuluma unionisse. Tuli see on ülikeerune teema. Ühingusse, jah. Või nagu kild või sükka siivata. Ühing ikka pigem. Ühe ühing. Kild on mingi teine tema. Nii, okei. Ja siis nad palkasid selleks päevaks vist non-union members. Oli päris. Ma mingist artiklist lugesin sükkast asja. Et need õiged ei oli kaameratiimi. Mingid inimesed igatahes streikisid kuskil
sel nädalal, sel päeval. Et asi koorub lahti jälle. Jälle mingi vandenõud kip siin. Et kuskilt on nagu koorus. Twitter. Jah. Meil on nüüd Twitter. Ma kavatsin sinna tweetima hakata küll. Tõmbasid appi juba? Ei. iPhone 6 ei tule vist Twitteris. Kindlasti on. Aga nagu ühesõnaga, see ajendati sellest, et me Patreon osas rääkisime, kus sina vaata, millega pärast me olime Twitteris? Me küsisime, kes võiks külaline olla vaata. Ja siis Lambist oli mingi inimene, kes oli Twitteri kuulsusest. Ei, ma otsisin, et huvitav, kas keegi on ka ajumähisest rääkinud Twitteris. Jaa, kas sa saatesid Twitter kuidagi teise põhjusel. Ma otsisin mingit inimest vaata, et ta oli mingi Twitteri kuulsus. Siis oli mingi huvitav, kas Twitteris on meist jutte, siis põhjus ajumähis. Ja siis mingi 17 tundi tagasi oli kõige tweetinud, et ajumähis nii lahe. Jaa, et mis kokku sattumine. Et ajumähis on parim või mingi sõike asi. Ja siis... Ajumähis on nii lahe. Nüüd tuleb reklaam, et ajumähis on nii tore. Siis see kirjut. Siis see tahtsid vastata vaata talle. Aga selleks pead Twitter konto olema, siis me tegime ajumähisele Twitter konto. Ja see küsisid meie vähe. Ja siis tõtsi jah. Kõigepealt struggleisime pool tundi, kuidas välja logida. Jah. See oli ka probleem. Ja siis ütles jah. Siis tõstas Patreoni järgmine päev shoutout. Jah, shoutout. Purks. Ei olnud. Purks või? Insta oli just Purks. Võibolla. Ta saates retsilt video, et alguses mõtlesin, mis juhtus. Me tegime selle ei oota. Kuidas ta sai kuulda seda? Oota, mis asja? Mul on segadus veits. Ta ostis Patreoni ja siis kuules ja siis avastas järgmine päev, et holy shit, me rääkisime temast. Kuidas me saime temast olla räägitud, kui ta... Lin. Oota, mis asja? Mul on reaalselt segadus. Me ju... Ta lihtsalt ütles, et ajumees on nii lahe. Ja siis selles Patreon osas me rääkisime temast. Me rääkisime... Ehk siis kokku sattumus on see, et ta veel kuules järgmine päev meie uut osa ja otsustas osta Patreoni, kus me olime sel päeval rääkinud ka temast. Oli nii. Selles osas samal päeval panime osa. Minagi klapisin. Tegelikult see oli ju 4 päeva hiljem, nagu me salvestasime esmaspäeval. Väga põnev sektsioon inimesteliks kuulevad 10 aastat hiljem. Ei, aga ma ei tea midagi, ma edasin loos. Ei, lihtsalt jälle juhuslik kokku sattumis, et ta nagu kuulas ja samal päeval vastas Patreoni, kus meil oli Patreoni ja tuli uus osa ja siis kuulas seda osa, kus me räägime temast. Võibolla see on Patreoni episoodist. See oli Patreoni episood. Oli või? Jah, kindlalt. Väga huvitav. Sest ta ju kommenteeris ka seda, et kus mu kutse on. Kus mu tšäga on. Jah. Kus mu tšäga on? Mul vaja seda väga on. Kus mu tšäga on? Ideks olla. Meister Jaan everybody. Jaan Tätte poeg. Võite, kas Jaan Tätte on nuhke. Kindlasti tegelikult. Ma olen hea laul. Üli hea laul, jah. Ja ta on üli kuulus Eestis, mis ta ei peaks uhkanema. Ta on kuulus papsi pärast, jah. Ta alguses oli... Ta on sama nimi ka Jaan Tätte. On jah. No Jaan Tätte junior sellepärast. Nagu ilmselgelt paps teadis, et ta saab kuuleks tema pärast. Kui ta paneb sama nime talle, mis temalgi on. Jaan Tätte, ma arvan, kuskil Vilsandil oli, tegi pops, oli mingi. Teeb ühe lauluga vaata, võtab kitarri kätte. Ole nüüd sa Jaan. Ma ei tea, mis ta ütleb. Nii. Mis ma poja nimeks panen? Sa pidid Jaan olema. Ma ei kuulu. Okei. Aga sa ise mängid ka, sest sa oled Jaan? Ise mängin. Okei. Kujutate nii. 3 ja. Ma olen Jaan. Ja varsti tuleb mul poeg. Mis ma talle nimeks panen? Ma panen Jaan. Siis on nagu mina.
tätte juunior. Iluselt kadakad sinikka. Ilus tuleb ka poeg ja tema nimi Jaan. Mõnus. Kes see saab päälestama kitarri? Jaani sünnilugu. Jaan, kumma Jaani siis? Noore, meister Jaani. See ongi filmist, sa tead alles. Ja lõpus sa tead. Aga tegelikult ei saa ka, see nagu Inception. Jaani teavad keerlema. Jaani teavad ta. Väga hea film jälle. Jälle TikTok video tulema esimeselt. See on esimene TikTok, kus me päriselt filmime. Tellime ka ekstra data meie filmile. Protestime. Provokatsiooni. Huvitav, millest järgmine protest võiks tulla. Tahame rohkem episoode, aju mähis. Ja siis peame saame näidelda, muidu suurem gruppis on otsime, tussisööjad otsivad enda neid. Samal päeval, juhuslikult samal päeval. Ja juhuslikult. Väga hull maailm. Ja Jaan, meister Jaan, shout out. Shout out meister Jaan, sa oled meister. Ta teb ise ju enda videoid ka. Low budget siis või lihtsalt artistikul. Ta ju õppis BFMis ju. Oi. Mitte, et see tähendaks, et on nüüd kuredi Oscari nomineeritud operaator, aga... Aga ta õppis opet või? Aga tal on haridus olemas. Ma ei tea, mis ta õppis täpselt, ta BFMis ta õppis. Laulmist ei õppinud pigemist. Aga... Kusmu Tšäga on lüürika, Türas on ju geniaalne. Ole kuulnud seda või? Laulsime seda koos ju. Aga nagu mõtlen seda, nagu oled sa kuulanud seda, mõtled kuulnud vaata. Oled sa mõttega kuulanud? Või sõnumeid, ikka olen kuulnud. See nagu räägib elust. See räägib elust. See on nagu meisterjan.com. Pane praegu siit. Pane koduleht ka meisterjan.com. Pane postis täis laulsi ja sellest. Newest stuff. Kus mu Tšäga on? Ja see on ingliskeelne tõlge. A song about losing my lighter. Ma tahtsin nagu lüürikat ette võtta praegu. Ma mõtlesin, et see laulu põhend. Panen siia. Ma ei saa tervet laulu panna. Miks? Tal on nagu redi copyrightse. Ma saab aru ka. Comments are turned off ka. Tommy Cashi mutisime killasti. Ta pole veel avastanud seda lihtsalt. Huvitav, kes Tommy Cashi nägi Eesti Mäkis? See ei rääkis mulle seda. Ma tean, ma rääkisin. Läru valmis on keeratud. Hakkab kõige nii. Kus mu Tšäga on? Ei, no selle hakkab kus mu Tšäga on? Seda väga on. Kus mu Tšäga on? Ma suu pilliga. Mitte see, et ma lasen seda, aga me kuulame seda, see ka see on fair use praegu. Me kuulame telefonist, oota. Oota. Nüüd me ei kuulnud põhikohti ikkagi. Mille pärast ma panin seda? Nüüd. Kus mu Tšäga on? Piibud valmis on. Kas seal oli? Neil. Mõnus piit tegelikult. Läru valmis on keratud, kuid sügavik leegi on elanud. Kui prometeus vaid tuleks ja annaks mulle tulem. Ei küsiks, miks on vaja. Kas olen elume surma mõletaja? Kus mu Tšäga on? See on nii hea lihtsalt. Hea suvine laul. See on nii, suvi 2021 banger on see, nagu ma pole varem kuulnud, et keegi oleks nii. Since Koit Toome Rannamaja pole nii hea, et suve hitti tehtud. Mõnus, jah. Twitteri teemal olles, lugesin ühte naljaka tweet üks päev. Nagu sa tead, et see oli viimane Daniel Craigis spiooni filmis välja tuli. Mis asi? Spiooni film. Ei tea. 007. No Time to Die. Ma ei tea, et seda Daniel. Ta on Daniel Craigi. Craigi. Viimane spioonifilm. Okei. Ja siis oli küsimine mingi vend Twitteris, et
päris huvitav oleks Tom Holland panna järgmiseks James Bondiks, vaata, järgmine, järgmiseks 007-eks. Ja selle oli vastus, this isn't Spy Kids. Päris hea. Hästi naljakas reply. Kunagi võibolla kutsutakse, vaata, siis kui ta vanem on mingit teise asja teinud. Spy Kidsiks või? Ei, 007-eks. Nagu ta hakkab mingit teisest asja teinud. Ta tegi selle Uncharted filmi nüüd, see mäng. Trailer tuli välja, sest ma pole vaatanud tal. Ma kerisin läbi. Ma ei ole mänginud ka seda. Kuigi see oli mingi üks parimaid mänge vist. Üks PlayStation 3 vist, jah. Jah, see ongi PlayStation 3. Exclusive. Vahepeal oli nagu PlayStation 4 nii palju exclusive, siis ma olin nagu küsimus, miks inimestel on Xbox ja nüüd kõik Xboxi fännid ihkan mind. Ma olen alati Xboxi fänni vähem. Ja nüüd on vihkud meid mõlemaid. Ma olen kogu aeg PlayStation. Shoutout Henry Peld. Ta vihkab PlayStation, et sellepärast, et... Vaat, miks? Puldi pärast. Puldi pärast. No mul on mängsid käed oota. Jah, Arjun saab mängida. Xbox on laati nii... Tal oli PlayStation 4, siis ta käsi hakkas valutama, siis tõstis Xboxi ja nüüd on igavesti Xboxi fan. Ei, nagu mul ei ole Xboxi vastu midagi, aga kui mul on valida, siis ma valin PlayStation. Mul ka pigem vini vist, jah. Siis ma olen eluaeg nagu PlayStationid omanud ainult. Sama. Ja Xboxi... Kunagi, kui ma töötasin kurgi kasvanduses... Ei. What? Herne kasvanduses. Herne lugu ma vist rääkisin kunagi. Ei rääkinud. Vaatsid, kuidas herned kasvavad. Korjasin neid. Põllu peal. Ma mõtlesin, kus... Ma olin põhimõtteliselt Ukraina töötaja Eestis, aga Eesti töötaja Soomes. 15 aastaselt korjasin herneid. Et seal, oota kus riis? Soomes. See oli üliavõrdlus, mis sa tegid, ma ei mäleta, kus see oli. Ukraina töötaja Eestis, aga ma olin Eesti töötaja Soomes. Üli lahe võrdlus. Okei. Mis, mitu punkti? Et sa said vähe pappi, nagu soomlase kohta. Soomlase kohta vähe pappi. Jah, aga Eestis on Soomes. 15 aastas Eestis on Soomes. Sitaks pappi. Ma tegin 4 kuud tööd, ma sain 380 eurot. Selle lause paneme särgi peale. 4 kuud tööd. Neli nädalat. Et ma olen nagu ukrainlane Eestis, aga Eestile Soomes. Sõrkide särk lihtsalt. Ja siis boostime seda nendele, kes Soomest töötavad. Ei, see on 3 riiki, saad müüa juba. Ukraina, Eesti ja... 3 keeles ka. Ja teeme vene tähtsidega, teeme ka veel. Ja vene tähtsidega, aga kirjutame eesti keeles, vaata. Ja translation on selles Lõuna-Korea keeles. See on üli ja turg, 80 miljonit inimest. 4-5 riiki juba ühe särgiga. Ühe hoobiga. Uskmatu. Ta teada, mis ukraina keelne tekst oleks või? No. Oota, ukrainlane Eestis, ei, nagu ukrainlane Eestis, aga... On, oli, kuidas sa liidnud? Aga eestlane Soomes. Jah, just. Ingliskeelne oleks siis like a Ukrainian in Estonia, but an Estonian in Finland. Päris täpne. Jah. Ukrainian. Ukrainian. Okei, ma oskan lugeda küll. Ja Ukrainec v Estoni, ali Estonec u Finlandi. See läks riimisegi, sellest saaks räppi looga teha. Igas lugu ka igas riigis. Jaa, vau. Nagu ukrainlane Eestis, aga eestlane Soomes. Nagu ukrainlane Eestis, aga eestlane Soomes. Vaja seda väga. Siin on verse koht. Ja ukrainets v Estoni, ale Estonets ju Finlandi. Niimoodi. Nüüd Tommy Cashi stiilis ka. Ja siis soome keeles käve. Girolainen, need nagu, need nigut need. Kuin ukrainalainen virossa, muda virolainen Soomessa. Toi. Tuleb uuesti vähe. Kui... Ootaga kogu laul algusest, saate seda eestlase kohta, eestikeelset. No, toi.
kui ukrainlane Eestis, siis eestlane tegelikult Soomes. Nagu ukrainlane Eestis, aga eestlane Soomes. Nagu ukrainlane Eestis, aga eestlane Soomes. Nagu ukrainlane Eestis, aga eestlane Soomes. Ukrainlane Eestis, aga eestlane Soomes. Nagu ukrainlane Eestis, aga eestlane Soomes. Ja Ukraina etsvistooni ja leestioonest Ukrainas Finlandi. Vabalesti, vale riitali. Nüüd sa paned uuesti refrääni. Mulle ei jäänud meelde ju. Ja Ukraina Eesti Eesti keeles paned sa ju. Ma mõtlesin, et ma pean tõlki. Sa oled ainult eesti keeles. Ma teen sama asja vaata. Ei, sa oled ainult eesti keeles. Mul õpes see käib ära. Nagu ukrainlane Eestis, aga eestlane Soomes. Nagu ukrainlane Eestis, aga eestlane Soomes. Eestlasena Soomes vist. Eestlasena, jah. Tõra küll. Mida me teeme? Iga tahes. Ma olin korjasin seal terneid. Aa, see hakkas seal pihta. Ja kõik on ammu lõpetamenud kuulamise. Nagu ukrainlane Eestis, aga eestlane Soomes. Korjasin seal herneid 5 eurot ja 30 senti tund. Aga 15 aastasena. Üli hea. Aga Eestis ei saaks kuskilt sukkust raha. Selle seas mitte. Selle songi, selle lause võlu. Jah. Nagu Ukraina on Eestis, aga Eesti sinna Soomes. Täpselt. Ja yes. Siis tuli hetk, kus ma sain 530 eurot. Ja ma hakkasin Eestisse tulema Vata, raha. Võtta kuu ajast Üür ja toit oli sisse arvestatud. Aga kuu palk oli seal. Kuu palk. Aga üüri toitelis siis see arvastatud. Mis on nii teada. Plus, mis me tegime iga päev, mängisime, me mingil tüübil oli 8 läpakat. Seda sa oled rääkid kuskil. Ja mängisime Minecrafti. Ja nüüd lasime maja hakka. Vist jah. Kas siin rääkid seda? Võimalik jah. Episood 6 vist. Aa, nii täpselt ma ei oska. Ma ei tea. Ma on tunne, et see võiks olla. Mul on tunne, et see võiks olla episood 6. Siis me rääkisime hästi palju. Aga. Vau, see oli podcasti osa, kus me rääkisime hästi palju. Mis ongi podcasti mõte? Asetused, kus see on. Seal me rääkisime hästi palju. Siis ma läksin poodi. Just enne laevale tulekut. Ja ma nägin, seal üli hea hinnaga. Täpselt sama hinnaga oli PlayStation 3 ja Xbox 360. Ja mul oli 4 tundi vaba aega. Ja mul läks 3 tundi ja 58 minutit. Et otsustada ära, kas ma ostan PlayStationi või Xboxi. Nii kõva. Ja ma tegin uuringut reaalselt. Jaa, tegelikult. Ma ilistasin tuttavatel, kelle oli PlayStation, ma ilistan tuttavatel, kelle oli Xbox. Küsisin, uurisin ja tean, mis saigi otsustavaks. Mille ma ossin siis lõpuks? PlayStation. Aga mis arvan, mis sai otsustavaks, miks ma ostsin PlayStation? Oote, mitmes PlayStation oli siis? 3. Keseks sellepärast, et mängis ka PlayStation 2 ja PlayStation 1 mänge. Ei on, sellis võimas pandi. Peaks olema. PlayStation 1 mänge kindlasti. PlayStation 2 oli see, et saab PlayStation 1 mängi mängida. Aga kuna PlayStation 3 oli Blu-ray, see oli esimene põhjus, miks ma võtsin PlayStation. Sellega sai vaadata Blu-ray videoid. Ah, toi. Ja Blu-ray plaadid olid. Xboxil ei saanud, jah. Vabandust. Sel ajal Xboxil ei olnud Blu-rayd. Võite, et sa otsid mängukonsooli Blu-ray pärast. Sest et need mängud, PlayStation 3 mängud olid Blu-rayd ja Blu-rayd ei saa kriipida nii kergesti kui DVD-d. Fun fact. Jaa, aga huvitav põhjus ostamiseks just PlayStation. See polnud ainus põhjus. Jaa, mis seal? Mis sa arvad? Kas, oota, PlayStation 3, jah? Jah. Ja Xbox mis? 360. Kas PlayStation 3 oli äkki väiksem konsool? Sama suures suht. Xbox oli püstine lihtsalt. Jämedam. Aga kõrge PlayStation 3 oli ka suht veidere. PlayStation 3 välimas on ilusam. On ilusam võibolla. Ta on siledam. Xbox oli siuke nagu mängu asja stiil. PlayStation 3 Slim tuli ka vist. Mul oligi Slim vist valikus seal. See, mis sul praegu on. See on 4. See on 4. Jah. Sama kujundus kui see Slim. Ei, väiksem. PlayStation 4 on väiksem.
mis on huvitav, sest PlayStation 5 on sitaks suur. Ja see on ju, jah. Jõhker, arvuti peaga. Taavi Lenni, jah. Jah. Väga aigi, see näeb nagu uff olema. Päris cool. Aga üli kallis. Mul oleks ka raha vaja, et ma pelaks küll. Kuigi ei ole, nagu ma vaatsin, unistasin, et noh, võiks olla PlayStation 5, aga vaatsin mingid mänge ja noh... Pigem PlayStation 4, praegu veel PlayStation 4. Aga sa saad osta ju... Aga PlayStation 5 saab mängida PlayStation 4 mänge ju. Aa, saab. Jaa. Seda ma tean. Seda saab. Ai, jah. Sest et... Ole vaja, mul targemat teha. Nagu näiteks. See praegu, et näi, no peaks videos tegema. Ode ja niiskeime. Jah. PlayStation 3 põhjus, miks ma selle ostsin, oli ikkagi siis see lõppude lõpuks, et sellega sai onlineis mängida tasuta, samas kui Xbox Live. Jaa. Mis oli, oli mille pärast mu kõikidel teistel sõpradel oli ka PlayStation 3 ja mängisime koos. Mm-hmm. Sa said nagu käia internetis, mida ma kunagi ei teinud, aga ma sain koodis päris heaks. Mm. O, nägid seda? Disc golfile mängid kunagi või? Jah. Meeldib? Ei. Nei, no mulle meeldib sõpradel käia, aga ma olen viimane. Mulle meeldib, kui ma oskan. See on sõike mängi, et see on hea, kui sa oskad seda vaata. Mis on tegelikult huvitav, see on lihtsalt lendav taldrik nagu. Lendad Andrikaga, sa saad nagu teha selle spordiks. Ja siis üks Estlanna, ma nime ei mäleta, läks, sõlmis sellise... Discgolferinna sõlmis... Ma ei tea tegelikult, kas see on. Latitude One või? Mingi sükkasi. Mingi discgolfi brand. Ah, nii. Sõlmis sellega lepingu 4 aastaks USA's. Ah, Ja saab 500 000 aastas. Mõtle palju on 500 000 aastas. Ei tea. 5 milli. Rohkem. 7 milli. 500 000 aastas. 500 000 kuus. Palju see on aastas? 5 korda 12 on 6. Jah. Ja mitte nulli seal oli? 6 milli. Jah, võibolla tõesti. Vaata mille eest. Discgolfi mängimise USA's Latitude One jäl. Palju ta nüüd saab kuus siis? Nagu väga taga see. Ei, ta saab tegelikult 500 000 aastas, ehk siis... Ei, no jaa, aga kuus. Palju see kuus on või? Et jagad nagu 12. Tõra, miks meil mate fucking inimesi pole? Peaks siis olema ju... Ei saa olla. Mida? No jaga 500 000 12. Palju on 50 12. Mingi 48 midagi. Võta. 48. 48 000 aastas või 6. 4,8 on 50 12. 48 koma midagi. Jaga lihtsalt telefoni. Hästi putsis. 500 000 jagada 12, 41,666,667. Dollarit 6 siis. Jah. Lahe, see oli matemaatika teinud või mõisiga. Jah, me pole ammu teinud seda. Ei ole, jah. Pole reklaamiga teinud. Jah, see oligi reklaam matte kursusele. Hit us up. Kallasin uulest mööduraga. Ah, nice. Discgolf, kus see jutuks tuli? Üli lahe sport tegelikult, nagu ma võiks üli hea selle sulla, selle üle mõgid, no mida sa treenid? No ongi, iga üks võib selles heaks saada vaata. Jah, me saaks 500 000 kuus. Üks lõbusamaid asja saab metsa ketteid loopima, vastu puid peamiselt alguses. Võiks olla mingi vend, kes otsib kette üles ka nagu. Üli hea, ma tassin nüüd hull, aga üli hea startup idee. Sa teed diski kettad, nagu vaata Yu-Gi-Oh's oli see fucking asi, mis tal käe peal oli, kus ta mängis nagu need. Paad diski kettad sinna. Sinna sa kogud diski kettad vaata, aga samas kui sa kõnnid, vaata viskad diski ära, see mingi perse, ma pean selle juurde kõndima, aga sa leia kunagi üles seda, sa võtad sealt selle peale, sest ta märgistab selle ära, sa võtad selle juurde, sa võtad nõppust, ta tuleb ise sinna pesasse tagasi, nagu fucking Pokemon. Jaa, võpse. Aga see hakkaks mõjutama... Siiski kvaliteeti, mis seal on mingi raskus siis ja siis see... Aga see on startup, sa saad leiutada mida iganes. Ma nägin ringvaates
mingid neid prille, kus tuli nagu heli ja mõeldi, et see ei pane kõrva midagi. Aga seal on lihtsalt prillid, aga see võid nagu podcasti Google Glass või? Ei, mingi eestlast firma. Ah, eestlast või? Jah. Ta oligi lihtsalt lahe, et mingid prillid olid ja siis kõrvaklapid olid ühendatud, aga keegi ei tea, et sa kuuled muusikat, kui sul ei ole klappe kõrvas. Ja nii ongi. Aga mis selle point on nagu? Seal ütles, et mingi klient on üli rahul, sest tal on kogu aeg kooselekud ja siis ta peab seal need AirPodsid nagu kõrva panema ja jälle ära võtma ja jälle kõrva panema. Et need prillid on nagu üli head. Või siis lihtsalt osta sellise klapid nagu meil praegu peas on. Jaa, kui need on rasked nagu. Eriti kui see prilliga kannad, siis seal on kaks ühes mure. Okei, see on siis mõeldud esijal kui prillikandjatele. Sa võid null klaasiga ka osta. Aga siis nagu prillid on ja ebamugavamad kui klapid ei või? Ma arvan, et prillid, nad teevad stiilisemaks esiteks. Nagu inimesena. No sellepärast. Argevana need välja. Ootaga, kas mitte Dr. Dre ei saanud miljardäriks sellepärast, et ta tegi stiilised klapid või? Beats by Dre. Aga ei, sa peaks vaatama seda intekat, see oli päris huvitav. Vaatame pärast. Et ma olin uhke nagu eestest tule. Paul, see oli? Ma ei tea, kui ma liian. Mis selle appi nimi oli? Või selle appi, selle asja nimi? Brändi, toote. Ma ei tea, ma ei mõleta. Aga mingit jut oli veel või? Ei tea. Täiesti aju mähis praegu juba. Pärast tänast osa. Ma läheks siit, sa võid, pärast vaata. Ma mõtlesin, ma läheks sama bussiga koju võtta. Nii, mis kell? Ma ei tea. Ma vaatan. Jah, seda mõtsingi. Ma mõtsin, kas oleks nagu huvitav kuulata praegu. No aga... Rääki samal ajal midagi huvitavad. Mul ei ole. Sest nüüd ma mõtlen bussi peale. Tallinn. Ma olen bussi peale. Auto kand 6 minti. Osta auto. Number 40. Jaa, 40. 22.30. Ei, nagu kohe ei läheks päris. No mõtlengi, et see kohe ei läheks. Võta palju küll oli? 22.46 näiteks. Ja siis läheb 22.58. Ja kell on... 2.17. Kõige põnevam PAM sektsioon. Palju me räägime veel? Teeme lõpu loo äkki või? Mis kell siis läks? Järjest läheb iga 14 minuti tagant. Aga mis see järgmine oli praegu, kui me lõpetame? Minuti pärast. Ja järgmine? 22.32. Ja kell oli? 14 minuti pärast. Teeme nii. Bussi graafik. Number 40 on selle laulu nimi. Pinki ju tegi sellest bussist laulu. 72. 62. Buss number 40 on minu koduks, on minu känd. Sest bussi pealt kui ma maha länd, siis ongi mikriständ. Buss number 40, kui hea, et sa sõidutad mind. Ma küll ei tea, millal sa väljud. Iga 14 minuti pärast nii ma olen kuulnud. Number 40 buss, aitäh. Aitäh, aime ise kuulejatele. Aitäh minu kaas mõtlejale, kelle nimi selgub episood 69. Aplaus! Jaa. Kohtume veel järgmistes episoodis ees. Aitäh!